Haiba Pau. State Mangagi Assembly election gi phol laothokpada BJP tora tukhre INC na state ahumda lead toukhre. BJP haiba party asi Khutka chinga mannadaba praja meeyamda namthak touba leingak ni haibasi mayek senglay haina Congress President TN Haokip na phongdokhre. Amadi National ki thakta pangthokadaba kala utsav ta saruk yagadaba maheiroi sing Education Minister Radheshyam na lamthkhre. Khurumjari Times of Manipur News Engbiriba Pumna Putaramna Okchari Pau Sandokna Pizari State Mangagi Assembly Mikhal gi phol laothokpa hokre Sarkar pairiba BJP na thamlamba asapumba kaikre State amatada BJP na lead tauba ngamkhidre Opposition Party oriba INC na Chhattisgarh Madhya Pradesh amadi Rajasthan da lead taukhre Seat chaniga kontra lairiba Madhya Pradesh da vote ki masing thiba loikhibaga loinana BJP na seat chamaga mapan INC na chamaga taramathoi BSP na mari aduga atopa dal sing na seat manga phangba ngamkhre BJP na sasan tauriba Rajasthan da Opposition Party oriba INC na BJP dagi seat masing henduna mangjil thari Nungthil pung ani fawada apunba seat chani gi manungda chamaga marifu taramapan gi phol laothokre phol laothokpa aduda INC na seat chama BJP na 74 BSP na mari aduga atopa dal sing na seat kunmathoi phangki seat marifu tara leiba Chhattisgarh da su mikhal gi phol laothokpa loikhibada INC na seat humfumathoi phangduna chawnga mai pakre State aduda BJP na seat kun JCC J na seat taruk BSP na ama CPI na ama phangba ngamki seat chamaga taramapan leiba Telangana gi oina seat chamaga taranipan gi phol laothokpa loikhibada sarkar pairiba TRS na seat 87 phangduna state asida soidana sarkar semnaba thaurang toukhre mikhal gi phol laothokpa aduda INC na seat taramapan TDP na seat ani atopa dal na mapan phangba ngamki aduga BJP di subnatagi seat ama khakimi mafam kanba ngamki awang nongpok Bharat ki state ama oriba Mizoram da apunba seat nifugi manungda opposition oriba MNF na seat kunmari INC na taret BSP na seat ama aduga atopa dal sing na taruk phangkhre awang nongpok state singi manungda Congress na sasan tauriba asi Mizoram khaktani adubu mikhal gi phol laothokhiba asina Mizoram MNF ki achoba sarkar ama semlagani BJP haiba party asi Khutka chinga mannadaba oida padaba haizilaga praja meeyamda namthak touba leingak ni haibasi mayek senglay masimakna state mangagi mikhalda BJP na achoba maithibani haina Manipur State Congress Party gi President TN Haokip na haikre wafam asi ngasi TOM TV News ka akhanana unaba amada mahakna haikhibani mahakna makha taraduna mikhal gi matamda thabak oina su tauraroidaba oida padaba vision document ni haidana puthoklaga micham praja meeyambu apangba sibaga ngasidi praja meeyamna para tambiba horabani haujiti BJP gi matam loisilakle haibasi meeyamna thabak oina utlari haina mahakna haikhi ina oida padaba wa mayamama social media gi through da media power da engage toraga machin thiba mayamduna 2014 da India gi voter mayam se biful touba adubo chahi mari makhai lakpa matung di Shakespeare na haibado you can fool some of the people some of the time you can also fool all of the people all of the time but you can't fool all the people all the time haibado lakpra haina lowi makhoi gi misrule aduga makhoi na promise touba pi banga moidaba manifesto mahoina vision haibra political vision haiba mayamdo machin thi banina public na hujik reject toba hora abani Lagliba December 12 da New Delhi gi Bal Bhavan da pangthokadariba National Level Kala Utsav Englishing ani tarani panda saruk yagadaba lamdam asigi maheiroi sing ngasi Education Minister TH Radheshyam na Babuparada leiba SSA gi office tagi lamthkhre lamthabagi achamba thauram aduda Minister Radheshyam na hai Kala Utsav hariba festival asi maru oiba pandam di naha oriba maheiroi singi nungda lotuna leiba makhal makha kayagi haithoi singthoi ba sing
asibu mapan thokna uthoknabagi achauba tanja ama pibani. State asibu represent tawduna festival asida yagadaba maheiroi sing na kanna hotnaduna mai pakpa oresanu haina mahakna haiki. In spite of limited resources and also infrastructure. So this time also again they have performed well and they have reached the national level. They are going to perform and we have given our best wishes. As I said, we have wonderful young people here in Manipur. They are going for the drama competition to participate in the Kala Utsav. So I think they will come back with a lot of good achievements because of our Tamenglong District Headquarter da leiba Lower Ground da tha asigi nipandagi chatharakiba Orange Festival ngarang loisinkhre. Ngarang aroiba numita pangthokiba Miss Orange Queen Contest Selina Saikhomna Orange Queen gi luhup upkhre. And Selina Chanuna ahanba runners up TK Darshini na second runners up toukhre. Festival adugi komlagi pothok puthokpagi competition dana Civilong Village dagi Gaigupliu na ahanba Gaichongliu Gangmaina anishuba aduga Chendang Village dagi Ramkiliu na ahum suba takhi. The crown, the Orange Queen 2018 contestant number 11, Selina Saikhom. Paugi meraktana atenba break amatang lozari. Lengsin Biraksi Pravia Emporium Iramdamgi Iyongda Sajaba Ningthi Zaraba Fizol Singh Fige Rani Wangkai Inafi Silk Half Amadi Full Sari Amasung Atay Makhal Mathel Kayagi Fajaraba Nupi Singi Oiba Fizol Singh Kongbigani Pravia Emporium, Singjamai Chinga Mathak near Jemon Gas Building. Break imatung da taram na okchari. Haokip December 3 CM Secretariat pangthokip CM amadi Water Resources and Minor Irrigation gi review meeting da lamlai mayek gi irrigation gi wafam ama fawba pankhidabadu Thobal Multi-Purpose Project Neglected Area Agricultural Development Organization na pendaba phongdokhre loinana athuba matamda mass movement ama tauragani haikhre. Ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba paugi mifam amada organization asigi General Secretary Telem Darana lamlai mayek gi khunggang humfu muki lawfam hectare lising tarani thoiga chamaga nifu rom leiribani Thobal amadi dolai thabi gi dam ani asigi chahi asigi kuntra nifu changna sadona loisilaktaba tanjasida su lamlai mayek gi ithei lekhongi khudong chadaba su leiramdre haiki September gi tang kunma pando honorable governor of Najaraga Mongodu pressure to get honorable governor na planning director da madu area siga give project da hapo haina man sum directive pibna hujisi leibani sigumba yamna planning ba aduga leiba issue sida akogi lamdam sunda aduga Manipur da India government Manipur government doubling of the farmer income man high ba kholo se masi Kamai to duna akoi implement to bodage masi sam kamai ya hobodage haibasi da lamai mayegi oinadi isingni problem se masi natuna lam yamna pak chawna lei mi marang kaina lei adu thabuk subino mi se adi muting marang kai re adu phan thadabina ba bank adu agency mayamum so koi thimujare to bodu ising si laktabana maram merga leitabana maram merga koi kari ko to ga se masi government da khambiu haidina koina yamna nena ta ba mongda yamna leba macha ta na koi chamhin jabadi Nabard ki senthang makhada ICAR Research Complex for NHH Region Manipur na sinduna ngagi pothok marang kaina puthokduna ngami singi senthok lambi hengat hanba haiba hiramda numit humni chupna chathagadaba state level training program ama ngasi ICAR Complex sa phongdokhre Thoram aduda wangang kibasingna lamdam asigi ngami sing low pari amagi area da nga kg lising amaga chawnga puthoknaba pandam thamlabasu mapung fana puthokpa ngamdri taseng namak low pari amagi area da nga kg lising taret fawba puthokpa yai masi thabak oina pangthoknaba ngami singna ahen balok sing tansin baga loinana sinfam asida thawai yawba changi haiki
हाइदी कोई प्लानिंग पॉलिसीज द यावना प्लान तौना मखोई हजिक वर्क तौरे डे एंड नाइट वर्क तौरे अदुगी मतुंग इना अखोई हजिक फार्मर सिंसिजु हाइरिबा पोर्ट इवन पॉलिसी सेमजु प्लान तौरगसु nga puthokpadi akhoi gi farmers singsne actual nga puthokdo farmers singne aduna akhoi gi area da hojik akhoi na pa da 1000 kanu se pari da 1000 kg guma puthokpa 1500 na pai average adu 1000 ba puthokpa se yang wan puthoe akhoi ni yem kan da yod da su yawe adu akhoi gi productivity di khoi 7,000 bhauba kg bhauba puthokpa adum ngami phajana akhoi na hona dar di systematically akhoi na pukhri jing semba adegi akhoi gi ising je phalaba adegi akhoi na nga gi thadariba nga macha jing je aphaba makhal gi nga macha thadadana madegi magi ratio do sapchana thadadana adegi machinjak si chang kakna aphaba machinjak bijadana tau taraga de akhoi na kitang thawai yauna matang chana matam chana tau taraga de akhoi na hairiba kano se Ahanba private satellite channel ama oriba Times of Manipur Tom TV na Tata Sky da sandoktuna Manipur gi miyam khaktana tana malem gi leibak nifu humdoida lamdam asigi e pau amadi program kaya phanganbata natana malem gi oina media gi fambakta mafam ama kanduna achauba ahongba ama purakpa asiga mari lainana leingak ki maikaidagi su wafam kaya phongdokna rakli yama encouraging oi khoi maramdi Manipur gi leiriba pauchi pikpanina adugi north east ki a corner daga leire kanamtana thawa yobiramba ubiramba leite Manipur da kai thoi geje hoji phau du khangde Manipur Delhi da phamme ba Bombay da phamme ba atai da leire singna what actually happening inside Manipur is governments to da kayam wai wa de permission na kayam wai wa de praja sing kayam wai wa de kana ju khangde adubu tom guma ma thol akhanda Times of Manipur natra tor akhanda Pithibi pumbu uhla ise si yam achauba achievement in lowi ado aina ai sodo khorami sustain toba fajana chathabang ambo oyo aduga khoi government side ke su whatever akhoi na kari mating pang mangam bage do akhoi su mating pang ani sam encouraging way lamjingba Times of Manipur nam no boina satellite channel ma khoi ge news gi channel ma launch so si yam sengna ai gi wakal dadi masi na yamna part breaking weba habdi Manipur gi khoi gi mapande leiba Manipur gi khoi gi myo singna Manipur kari tori particularly khoi gi localized news sing kari sing krum tam yam taning ba yobdo hari ba channel sina madugi gi award pado men kalagani haina ai adu ma thajai adu hari ba kanu si channel si Tata Sky da gi through the thadok tuna nifu mari country da su phangangre ain khambada masidagi su hena phangalaki ke ne hena kali ai mai kai dagi haiba channel asi yamna successful oina kan tung su pangthok naba adu ma ai no quiz story pikraba Manipur state tourism gi adagi culture da sports da the yamna masak naina leriba pikpe state si watamama de di national gi leriba news channel singsina mapung phana uthoktana adi Prithvi gi focus torom da budu tom na sigi thabak se lokalapda Manipur si saktak pada khwai dagi adi mangjin thana sangsil lagani haibi thaja budu thamjari adunu madumak su oibo orsno na mai pak poi biro tom su media se khwai dagi hena chaw makhil wipen mane kulai mane namti amaga ama communicate ba thought exchange ba the vision exchange of se madida akoi mapan ki lam singa akoi communicate to ya bi pot nam lak ba sire da media sa achau makhil pot nam goi ba ama sang lai dim makhil ki ano ba new channel sina mapan ki to country me am da su swain to lenam yeng ba ya bi khom mam lak ba sire da akoi khod am nungai ha ba have time madam must be it is very excellent aduga I really encourage the new channel Times of Manipur have channel sina TN khaba matam tha ni sigi manungda Prithvi ki tongan ba country ni pum doida sigi channel sigi broadcasting asi yon bangam khre achau achievement amani yamna chauthok chanangai oiba adugumba mikup amani ana haijabatare masigi channel sigi mapana Manipuri haiba jati ase Prithvi phom khodimal ta masak takpa soidrangam nagani haiba se ai thajabani Manipur da leriba any kind of issue ekhoi na Manipur sida nation na level ma hota da
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯣꯄꯣꯂꯤꯇꯦꯟ ꯁꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯕꯣꯝꯕꯥꯏ ꯀꯜꯀꯇꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯕꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯈꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ngarang numidang Singzamai police station gi manung chanba Harangoithong awang laikai da leiba sapam rada mapuroiba laikhidraba sapam tiken kauba amagi thongandagi fangkhiba IED adu ngasi asoi angam yaudana pokhai hankre kilo manga hena lumba RED adu ngasi ayuk pung mapan makhairom taba matamda lamfel pata leiba game village ki severest dumping site Manipur police bomb disposal squad team na asoi angam yaudana pokhai hankhibani Club ki ming sizinaraga sel khaiba lakpa mioi mari leikai na faraga warakre mioi ani adu nanthokduna chenkre thodou asi wangkhai thanga pata leiba Laishram Somarendro kauba mioi amagi yumda thokhibani miyam na faraga warakraba sing aduna Yaripok Bisnu Nahadagi Sinam Santa Akoizam Roman Ahaibam Jiten amadi Murangthem Ramananda kawi Chen kraba mioi ani aduna Yaripok Bisnu Nahadagi Namayrakpam Mani amasung Akoizam Premjit kawi hai Pau asina hai mioi taruk aduna Chingmairongda leiba Sababati Association of Manipur kauba lup amagi Sanaroi Singh Yaripok Bisnu Nahada coaching center ama hangnabagi mingda sel khaiba lakhibani Mamangdasu Laishram Somarendro kauba lupa lising taret lokhiba leire Faraba mioi sing adu police ta sinakre Paugi marakta na aten break amatanga logzari Watch Life and Style, a gateway to the elegance of Manipur. Coming soon, only on Tom TV. Break imatungda taram na okchari. Jiribam ki Uchatholda leiba Jiribam District Hospital da ngarang Pradhan Mantri Suraksit Matriva Abhiyan scheme gi makhada miron bi kayabu lemna laying bagi thorang ama pangthokre. Specialist Dr. Senglay saruk yaduna pangthokiba thoram aduda Miron di kaya laying batanatana wakhal loksing oiba paukta kaya su Dr. Singh na pikhi. Urjit Patel na RBI Governor ki fam thadokhraba tungda Nitin Aayog ki Vice Chairman Rajiv Kumar na Central Banking Institutional mapangal yamna kalli loinana market amadi sentok hengatnaba hotnabada yaba hotnagani haina phongdokhre. Patel na RBI Governor oina chahi ani thabak ningthina tawramkhi adubu Central Bank asina mioi amatagi makha ponde haina mahakna makha takhi RBI asi professional institution amani amasung tungkoina thabak chathakigani haina Kumar na phongdokhi Patel na Central Bank asiga mari leinana government ka yanadaba lerakpadagi resign tawkhibani
Karnataka leingakna lingayatpu topa dharma oina chatna hannaba thangalakhiba wakat adu center na yakhidre. Deputy Secretary Satya Prakashna Karnataka government mamang thagi Tarahumdoida ikhiba chithi adugi paukhum oina Union Home Ministry amadi National Commission of Minorities ki wakhalon gi matung inna Karnataka leingakna haizariba adu yaba ngamloi hairakhi. Chithi adugi matung inna Karnataka gi ing kumcha 1847 gi census matung inna lingayat asi Karnataka gi apunba mi masingi chada taramari oiduna Hindu lining chatpa singni haini launarami amasung schedule caste kanglup pusu lingayat ki matung chalibani. Karigumba lingayat asi tonganba dharma ama oirabadi schedule caste ki status asi mangduna Bharat Sarkar na piriba khudongchawa sing asi phangloidoribani. Ngasi Manipur da phongkiba pauche singda kari maru eba pau yaukibge habadu mayam puni yangminasi. Sangai Express. Leingak sigi wakalon thabak te yengbiu Chief Minister. Social media da hero sabasing lo semlaga lake. General VK Singana passport office yengkhre Myanmar su visa on arrival gi khudong chaba pi batai. Poknafam. Manipur gi lamda Nagaland ge Hornbill Festival namphuda pangthokhe tungjoy VA Council. Mathang sahida gi nupi lan thoram national level da pangthoklagani Ani Raja. Human rights khongaw nabasing action lokhatnaba honarakpada government su sawatkani N Biren. RBI gi governor Urjit Patel resign toukhre. Huyen Lan Pao. Lok Sabha Mikhal Mamangda NDA machet tagadore. HRD ge Union Minister of State Upendra Kushwaha pangthokadaba. Chief Minister Thaksi Khasi ngakna thamnaba state siga chunaba lo semba tangai fadre. Sahitya ge manasing laothokre. Parliament Mikhal Mamangda songthok chongsin horakle ozoy yauna Congress ta nongna yaurokhrabasing okre. Naharol gi thodang. Social media da hero saribasing lakshinnaba aikhoi gi culture society asi kahendana thamnaba lo ama athubata semlagani Chief Minister. Ozoy yauna miyai kunthra nithoi Congress Bhavan da okre BJP ki sarkar 30% ki sarkar oire ozoi Khundrakpam kendra ge MLA na masak khangbiram draba phibam sadraba yum ama nauna sagadaba thabak lokhatkre Orange Festival da Gaigu Palyuna ahanba taduna lupa lakh amaga lising manga gi mana phangkhre kidnapper sing gi maramda paupirak pasing lupa lising yangkhai gi award piragani Sanalaipa Sinmi ahum phabada chenaba mi ani sakhang mangamkhre mioi bagi phangpham thokpasing manghanbada chenaba amata leingak na lemna tharoi Chief Minister ahenba passport office hangdokna ba yangshilli Minister MLA amabu ikai khumnarakta haibasi meeyambu ikai khumnaraktabani KH Joykisan Sahitya Seva Samiti Kakching gi manasing laothokre social media da hero sabasing laknaba ain semlagani Isel Express Manipur da su International Human Rights Day pangthokre lamdam sida Thaksi Khasi thogolon kaitharakli basi kalhonaba ain ama semba darkar leire Chief Minister RBI Governor phamthokiba nungnang ningai ni pau pirakpa mioi da reward piragani laothokre Iraiba Sumang Lila Manipur da di khwaidagi bai pakpa performing art form ama oire Deputy CM BJP na lusingba leingakna Mikhal gi bot khombada matam manghanbagi mahut miyamgi sebada mai onsingani Chief Minister BJP gi leingak tangkhai sabi oire joy Losilakpada maru iba pau amuka hanna State mangagi assembly election gi phol laothokpada BJP tora tukhre INC na state ahumda lead toukhre BJP haiba party asi Khutka chinga mannadaba praja meeyamda namthak touba leingak ni haibasi mayek senglay haina Congress President TN Haokip na phongdokhre amadi national gi thakta pangthokadaba kala utsav saruk yagadaba maheiroi sing Education Minister Radheshyam na lamthkhre Hoziki oinadi Manipuri pau matang asida loizare midyeng tabiriba pumnangpu amuka hana khurumjari